dant y sew. Dant y sew. A maen nhw'n bita mefus. Maen nhw'n bita mefus a radish. A dail ar gwylod. Creaduriaid tawel sy'n fodlon ei byd. 2 greadur newydd sy'n bellach ar y gofrestr yn ysgol Pentrefoelas. Mi oedd Rhodri Lloyd Evans yn un o'r cystadleuwyr ar Can i Gymru eleni, gyda'i gan storm heno. Os wyt ti'n ennill, lle di brynu crwban iddyn ni? Os dwi'n ennill, lle brynu 2 grwpan i'r ysgol. A dyna addewid Mr Evans i'w ddisgyblion, 2 grwban newydd pe bai'n ennill y gystadleuaeth. Y gan sydd wedi cyrraedd y drydydd safle, storm heno gan Rhodri Lloyd Evans. Mai trydydd gafodd o yn y gystadleuaeth, mi nath o gadw at ei addewid. O'n i wedi bod yn ei gwaith efo'r plant yn Hylch Calan ni fel anwes i'r ysgol. Oedd Crwbanod yn un o'r rei ucha ar y rhestr. A wedyn, wrth gwrs, nath Cassie roed fi ar y spot. So, wnaeth ni fod ar gamra, gyda ddim dewis wedyn, oedden ni'n gofod mynd ar ôl y cael crwban. Wel, da ni wedi gwneud hwta i pwys yn bwyta nhw a pwys yn sian o asian, pethau fel yna. Bod nhw yn cold-blooded ac os nhw ddim yn aros yn gynnes, dydyn nhw'n gallu bita, dydyn nhw'n gallu symud lot chwaith. Mae yna ambell un yn licio nhw, ond mae yna rhai yn ofyn nhw, ond dwi'n licio fo. A pwy oedd yr un nath ofyn am grwban felly? Fi. Chdi oedd o. Be oeddech chdi wedi ddeud felly pan nath y criw teledu ddod yma? Os ydych chi'n cael gwobr, gwch chi brynu crwban iddyn ni. Da ni wedi bod yn rhoi lot o posters ac taith y crwban ac da ni wedi bod yn sbiad ar nhw, lot. A rwan yn gyfle perffaith i'r disgyblion yma ddysgu mwy am anifeiliaid. A gyda 2 aelod newydd yn yr ysgol, mae'r gwersi eleni mor fyw ac erioed. Plant o bob cwr o'r brifddinas yn dod at ei gilydd i ddathlu darllen a dweud straeon. Yma yng ngŵyl llên plant Caerdydd, roedd yr awdur a darlunydd Hugh Aaron yn dangos i'r plant sut i greu lluniau a dod â straeon yn fyw. Heddiw rydyn ni wedi bod yn creu lluniau, darllen rhai o stori Hugh Aaron. Yn gyfle i ddysgu sgiliau newydd, cael hwyl wrth dynnu lluniau a chreu cymeriadau eu hunain. Ond pam bod llyfrau mor bwysig? Rydw i'n hoffi darllen oherwydd dwi'n dysgu geiriau newydd ac mae'n mynd â fi i byd arall. Mae darllen yn bwysig i plant bach dysgu pethau newydd. Rydw i'n joio darllen a rydw i'n darllen pob dydd yn y ysgol. Mae darllen mor bwysig a mae caru darllen yn peth sydd yn parhau gyda rhywun trwy gydol bywyd nhw. Felly dwi'n meddwl bod e mor bwysig i greu llyfrau sydd yn hwyl, a doniol a chyffroes i blant yn Gymraeg a Saesneg. Dyn ni mor ffodus bod ni'n gallu siarad y 2 iaith, rai pobl yn siarad mwy. A dwi eisiau gweld llyfrau hwyl yn y Gymraeg a'r Saesneg ar gael i bawb. Oes, mae yna fwy nag un ffordd o ddod â stori yn fyw. A'r criw yma wedi ei hysbrydoli.